posachedwa vatu kupasirani zimene wayankhula Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwey Kusi, amenenso padakali pano ali President wa chipani cha UTM. Lero President amene wa chipani cha UTM komanso Vice President Michael Kusi ali chigawo cha kumpoto, ali kukalonga pamene akuyendera ntchito za boma kufalisa mautenga a ngongole yopanda chikole ya NIF, ndipo anakhotera paka trading pena pamene anayankhulana ndi achipani chimenechi cha UTM, ndipo ndi mmene President wa chipani Michael Kusi komanso Vice President wa dziko lino adawayankhulira anthuwa kukalonga lero lino pamawa pompano. Tamvera. UTM Dr. Saul Klaus Chilima, Dr. Saul Klaus Chilima. Choyamba ndithokoze akuluakulu nonse a UTM amene muli pano, anyamata ndi asungwana ndi abale nonse amene muli pano. Pakali pano aliyense aziwe kunena kuti tili pa msonkhano wa ife tokatoka a Malawi. Dr. Saul Klaus Chilima amene anayambisa chipani cha UTM, aliyense amene ali ndi maganizo abwino ayenera kumamulemekeza, kumamuyamika mpaka nakale. Dr. Chilima anali ndi maso mphenya abwino, maso mphenya amene wowo satayika. Ndabwera kuza kusimikizirani kuti nothing will change. Nothing will change. Ineyo anandisankha kukhala running mate, sinalisankhe ndekha. Anandisankha iwowo, anandisankha Chilima okha. Pondisankha okha kukhala running mate kenako Vice President wa UTM, bwana anga anali Chilima. Kugwira ntchito ndimagwira ntchito pansi pa Chilima. Ndiye manong'onong'o mmamva kuti amayambana za mmutu mwawo zimenezo. Ine Chilima ndi madzi wabwino kuti muzindikire kunena kuti sindili pano kusintha maganizo a Chilima. You will never see nkhope yanga pa nsalu, never see nkhope yanga pa t-shirt. It will be Chilima forever. Mutakuona ena kumaika nkhope zawo, anta kuika amene akufunira. Koma ine, my conscience, sizandilola my conscience to put my face there. The face that will be there ni nkhope ya Chilima. Amalawi nonse chimene mmafuna ndi kukhala okusangalala mdziko lanu. My job, ntchito ya ineyo amene anandisankha kukhala Vice President, ena maganiza kuti ndimanyada kuti andisankha Vice President, magalimoto onsewa atikuperekeza nawa ndi opanda phindu ngati anthu sasangalala. I am not here to showcase kuti omona magalimoto, no. Ine ntchito imene anandipasa Dr. Lazarus Magafe Chakwera ndikuwathandiza iwowo kuti mavuto amene Amalawi akukumana nawo, munthu wina aliyense tithane nawo. Achilima zimene ananena za ngongole, timalankhula ndi Achilima atu nthawi ya kampeni. Ngongole. Nkona ineyo ndayikakamira ndife kuti ngongoleyo anthu alandire, and I'm here for that. Mulembane, kaya uli ndi chipani, kaya ulibe chipani, mulembane mayina muzipanga business, mukapita ku NIF. If they don't give you ngongole, my reasons yake osamveka, report that to me. Mujiuse, I will report to the president.
chifukwa president akufuna aliyense atani kodi alandire. Kunja kuno kuli mavuto, bali anthu ena alibe chikole nawo mkafunsa kuti chikole ena ngobwera okhatu kuti amunditenga ndineyo ndibe china chilichonse chikole achitenga kuti. That is why talankhula ndi anifi chikole atani kodi palibe chikole palibe. Tilimbikire, tikondane wina ndi nzake. Ndale zomangopekera na nkhani ni ndale zopanda kanthu. Kwa ine ndikuganiza kuti ndi chabwino ndisagule nsalu ndithandize anthu achipani kuti mkamati moto buu ndi nyumba osati moto buu pasambiya. Mubera pano muvina mukushaina mwavala nsalu zimene zizi then mupita kunyumba kwanu mukakhala nyumba basi si moto buu liutiko. Ine achilibaso mfundo yawo, ine sinimafuna za showbiz kuti tafika pa kutambula mwaona moto buu wachani. Moto buu muzinena noka nyumba ndi amunani mukudya amunanga chikudya bwino moto buu nyumbamo. Ana akupita kusukulu moto buu, chibanga chilimo moto buu. Moto buu si kuti anthu asonkhana avala ma uniform moto buu ayi. Moto buu kutera kuti chipani cha UTM chienda bwino, chili bwino. Ndipo Dr. Mulenga, I want to assure you this party is a strong party. Chipani ichi chipani cha mphamvu chipitirira kufunika kwake kukonzeka kwake anthu aziyambika Mulungu kumwamba kuti ntchito za chipani izi chathandiza kuti mkati mwa mwanumo ziyende bwino. There are people in this country amati akakhala nyumba manjapu umphawi kuyamikirani zofuna kuyamikira, dandaulani pofuna kudandaula. Ntchito ya boma ndi kuthandiza mavuto amene ali mdziko muno. Wina akakuza ndi kuti osateka ngongole ya nifi, umuze kuti iweyo usatenge, ife tikatenga. Ndalama za nifi zotu ndi za boma. Tikati boma ndi tonse, anthu akumpoto, kumwera, pakati, kuvuma, tonse ndi za Malawi. Zimene mwachita pano kutilandira chonchi ine ndathokoza kwambiri. Koma ndifuna ndikusimikizireni kuti chipani ichi sichikupita kwina kulikonse. Chipani ichi ndi cholimba, tilimbikisane. Zimene zikufuna kuti tichite kumagawana. Ine sinimafuna kukangana ndi anthu. Some of you mwadagwa kuti anthu ena kulankhula pa forum izi, misonkhano mwawo izi sindimayankha. Chifukwa chake nachi m'Baibulo muli munthu wochedwa Simei. Muli munthu wochedwa Simei. Pamene David analowa ufumu, Simei amantukwana. Ndiye mzukulu wache Abisai mwana wa Zeruya ambekera afumu Simei akukutukwanani, tipite tikammenye. David anayankha kuti musiyeni Simei atukwane. Musiyeni Simei atani atukwane. Mukamva akutukwana inu, akutukwana ine osabwezera. Koma kuti musiyeni Simei atani kodi atukwane. Ntchito yanu ndikugwira ntchito m'Malawi muno. Pezani ngongoleyo lero ndili ku Mikoma Launch. Ndipitaso kwina nkhani yake tikukambirana kuti anthu osauka, anthu amene ali ma business, amene akugulisa matemba, masamba, musikamo, anthu oti alibe china chilichonse alandire ngongole yopanda chikole. Andi mukonzeke bwino mupite akupaseni, akuphunzisani nawonso they are ready. Nanga nawo kuchokera Blantyre uzafika kuno. It's a commitment. Ndikuti tita kukhala anthu achipani. Koma ngati palibe phindu
pindula je ndichalo kali ya mujibani alibe akulu fe timatakubera kunoko kumuza ndiza mbili ndiye muzizifunsa kuti iwe uli bwino nanga ife inu muli bwino nanga ife ntchito ya ineyo ndikuti zimene achilima analonjeza zimene tingathe tichite sitinganena kuti yayi achilima anamwalira ndiye basi sitingachite chilima alipo masomphenya ake alipo ndiye mawakulu ndimati ndikulimbikiseni ndiona kuti we are in government to save the people of Malawi. Masomphenya achilima apitirire kwa anyamata ambiri pano mphamvu zawo lero muli ndi mphamvu mukujiya masiku akubwera muzakhala nkhalamba ngati pali nthawi yofuna kukonza msogolo lanu nditi kodi ndinoyi osamangokhala andale bwera kukutumani kapangeni izi ask yourselves ndikupita uku koma nanga kusogolo izakhala bwanji china chimene tifunefe kukonza mupeza kuti pa district palibe ndalama pa constituency palibe ndalama ku region kulibe ndalama. This is what we want to correct. Amayi ndi abambo itamangire ku program ina ugogo koma ndikupempheni kuti tonse tili pano monga Malawi tiyeni tigwire ntchito molimbika. UTM mudziwe kuti chipani chilipo cha mphamvu, mtsogoleri alipo, zoni na nazikhalapo, koma dziwani kunena kuti kumwamba kuli Mulungu. Masomphenya achilima apitirira, nkhope yachilima pansalu pa t-shirt yochokera kwa ine ipitirira. Simuzaona nkhope yanga pamene popo timulemekeze chilima. Ndi mawu amenewo ndikufunirani zabwino zonse. Ayi mulekeni alankhule. Bwera hapa. Usieni afuna apige acrobatic, akufuna ake. Panga hapo. Panga. Panga. Usieni mwana. Timomere manja. Timomere manja. Sabano. Amene wambatira nalakula. Anati chani? Wanakuti ndipange kanga chepe aka ndilandire kasoko. Ndi example yapo ino gwira ni ntchito kuti mulandire chani kanga chepe. Ndiye amene itipasa 100,000 Wagwira ntchito tu. Wagwira ntchito. Osakomererana iyayi. Osakomererana.
mwagwira ntchito. Zikomo kwambiri, Mulungu akudaliseni nonse. Tizabwera kuzapanga msonkhano wa chipani. Koma ndinapemphera kuti ndizere kuno ndikupaseni moni. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Ndaonanga zikomo. Ena kudabwa changu pamalo. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Zikomo.